partidu Foho Ramelau. Tuirmai, ho respeitu, husu ba Prezidente Partidu, kamarada Lú-Olo, atu dirije omenajen liuhusi minutu ida hakmatek ba ita-nia erói no mártir sira, molok ita hahú ita-nia programa selebra militánsia FNLU tinan 50. Kamarada Sekretáriu Jerál FRETILIN nian, Doutór Mari Alkatiri, kamaradas adjuntus, kamaradas vises, membrus Komité Sentrál FRETILIN nian, buiberes no mauberes sira hotu. FRETILIN kompleta tinan 50 iha 11 de setembro foin liubá. Tinan osan mean FRETILIN ninian, maka lori ita ohin lokraik ida-ne'e, ita halibur malu iha fatin ida-ne'e. Atu fó memória ba ita-nia eróis no mártires sira hotu, ne'ebé sira fó sira-nia isin ho raan, ita-nia pátria, liberta ita-nia povu ida-ne'e. Ha'u husu ba kamarada sira hotu-hotu atu hamutuk ho ha'u, ita presta minutu ida em silêncio hodi fó omenajen ba sira hotu-hotu ne'ebé maka monu iha rai hodi liberta ita-nia pátria ida-ne'e. Minutu silénsiu hahú. Minutu silénsiu hotu ba ne'e de'it. Obrigadu, boa tarde ba hotu. Mai konvida kamarada sira hotu bele tuur fila fali. Kamaradas bibere no maubere sira hotu. Tuirmai, ita sei rona liafuan badak husi koordenadór Komisaun Organizadora Selebrasaun Sinkuentenáriu Fretilin, kamarada José Manuel Fernandes, nakfilak tempu ami fó. Kamarada Prezidente, Kamarada Sekretáriu Jerál, Kamarada Lere, Anan Timur, kamaradas vise-prezidentes, kamaradas adjuntus, membros do Komité Sentrál, agrasiadu sira, no agrasiada sira tomak, militante Fretilin loraik ida-ne'e iha fatin ida-ne'e. Boa tarde ba ita hotu. Ho permisaun tomak, ha'u hamriik ne'e hanesan koordenadór ba Komisaun Organizadora 50º aniversáriu Fretilin nian. Hakarak uluk nanain atu hato'o liafuan uitoan kona-ba lala'ok no preparativus ne'ebé mak iha. Komisaun ida-ne'e moris tuir rezolusaun númeru 567 iha 5 de agosto 2023. Konkretamente, iha 16 de setembro, liuhusi reuniaun CPN, mak halo nomeasaun ba ha'u ho kamarada adjunta Florentina atu lidera komisaun ida-ne'e. Husi ne'e kedas, ami hala'o atividade dahuluk, hodi halo reuniaun preparativu sira-ne'e, atu haree oinsá prepara no 75. Terseira atividade ne'ebé mak halo rasik mós atribuisaun espesiál ba ita-nia buibere sira ne'ebé maka kontinuamente hamutuk ho Fretilin iha tinan naruk nia laran. Iha loron espesiál ne'ebé dedika mós ba OPMT, serimónia hala'o duni iha fatin ida-ne'e. Iha lalais 14 de setembro, Fretilin nunka haluha nia maluk solidariedade sira iha mundu tomak. Ne'ebé mak iha tempu difisil hatene mós fó sira-nia an hamutuk ho Fretilin, hodi kontribui no luta hamutuk atu halo defeza ba direitu povu maubere ninian. Tanba ne'e, ita hala'o serimónia ida-ne'e, hodi fó no atribui sertifikadu de rekoñesimentu ba ita-nia solidariedade sira, atu nune'e define fila fali pasus ba oin, 50 anos ida husi ne'e ba iha tinan oin mai, tinan 50 ne'ebé maka atu mai. Atu hametin jerasaun sira-ne'e hodi bele fó sustentabilidade ba iha Fretilin iha Timor-Leste. Ohin konkretamente, ita sei fó agraciamentu, ou sertifikadus ba agraciadu sira hamutuk na'in 100. 88 husi komponente internu, husi kategorias lubuk ida, no mós 12 husi komponente esternu ne'ebé mak iha tempu naruk kontribui. Hakarak lori komisaun organizadora nia naran mós agradese ba organizasaun sira tomak, OPMT, Juventude Fretilin, organizações filiadas, organizações amigas sira, iha ne'e RENETIL, iha ne'e mós Dewan Solidaritas, Sagrada Família, sira seluk tan, prezente iha eventu ida-ne'e, lori komisaun organizadora nia naran hato'o obrigadu wa'in ba imi-nia prezensa. Ba ita tomak, molok atu remata, ami husi komisaun organizadora hakarak hato'o apresiasaun boot, tanba bele simu konvite ida-ne'e mai, hodi fó sentidu ba ita-nia loron ida ne'ebé ita selebra, hodi hanoin hikas fali momentu sira ne'ebé importante ba luta Fretilin nian. Hamutuk ita bele atu nune'e lori fila fali vitória mai Fretilin. Obrigadu barak. Kamaradas maubere no bebere no distintus konvidadus sira hotu. Tuirmai, ita asiste hamutuk aprezentasaun dansa Tebedai, ne'ebé aprezenta husi grupu Kriansa Hadomi Kultura. Mai ita hotu nia basa liman maka'as hodi simu grupu Kriansa Hadomi Kultura. Ekipa hotu-hotu nia basa liman maka'as ba grupu Kriansa Hadomi Kultura. Dansa ne'ebé maka ohin sira aprezenta, Tebedai, ne'ebé maka sira fó ho forma dansa ne'ebé sira hatudu, dehan katak Viva Fretilin. Ne'ebé ho dansa ne'ebé maka ohin sira aprezenta, sira fó sentidu ida ka ho letra Viva Fretilin. Agora ida-ne'e maka aprezentasaun husi ita-nia alin sira ka jerasaun foun kontinua Fretilin nian, husi grupu Kriansa Hadomi Kultura. Kamaradas no distintus konvidadus sira hotu. Tuirmai, ita sei rona intervensaun husi Prezidente Partidu, kamarada Francisco Guterres Lú-Olo. Ho respeitu tomak, ami konvida. Kamarada Sekretáriu Jerál do Fretilin, doutór Mari Alkatiri. Kamarada Lere Anan Timur, membro da Troika e membro do Comité Central Fretilin nian. Camaradas vice-presidentes, camaradas adjuntos secretários gerais, camaradas membros do Comité Central da Fretilin, kompañeiru sekretáriu-jerál husi RENETIL nian, ne'ebé prezente hamutuk ho ita iha lokraik ida-ne'e. Líder másimu husi Partidu Sosialista Timor, doutór Sala Raposo Avelino Coelho, ne'ebé hamutuk ho ita iha lokraik ida-ne'e. No organizasaun sira seluk, ne'ebé nia reprezentante ne'e ha'u temi de'it nia naran, doutór Carlos, hamutuk ho ita. Camaradas responsáveis no membros organizações filiadas ba Fretilin nian, veteranus no veteranas, husi lideransa Fretilin, kuadrus no militantes Fretilin nian, kompatriota sira iha Timor-Leste no iha rai-li'ur, povu Maubere Timor-Leste nian. Ohin, ita halibur iha fatin murak ida-ne'e atu ita hamutuk selebra data espesiál ida ba Fretilin no mós istória Timor-Leste nian. Fretilin maka hamosu neon foun ida, hakarak foun ida. Katak timoroan hotu-hotu, husi Tutuala to'o fronteira, husi Ataúro no Jaco, husi reinu oioin, ho diferensa ne'ebé de'it, halo parte povu ida de'it, nasaun ida de'it, hanaran Timor-Leste. Fretilin nu'udar Frente Libertasaun Nasionál, no nu'udar partidu ho karáter frentista, la'o ona jornada tinan 50, jornada ida ne'ebé nakonu ho brani, ho determinasaun rohan-laek, no mós ho sakrifísiu oioin. Tinan 50 liubá, Fretilin hamriik nu'udar forsa povu nian, ho líder vizionáriu sira ne'ebé hahú halibur subar-subar molok revolusaun akontese iha Portugal, dia 25 de abril de 1974. Líder vizionáriu sira-ne'e maka saudozu sira Nicolau Lobato, Francisco Borja da Costa no Justino Mota, sobrevivente husi grupu nasionalista dala uluk, ne'e maka atuál prezidente RDTL, José Ramos Horta, no ita-nia sekretáriu jerál partidu, kamarada Mari Alkatiri. Líder sira-ne'e hamutuk ho maluk sira seluk maka harii kedas organizasaun nasionalista dala uluk, ASDT, iha 20 de maio 1974. Hafoin ita timoroan hetan liberdade atu hili rasik ita-nia destinu. Dia 11 de setembro 1974, maka ASDT hakotu bainhira Fretilin hamriik nu'udar frente nasionalista ida, no husi loron ne'e maka fundadór sira haburas no hada'et nasionalista sira hotu ninia mehi no hakarak ba Timor-Leste tomak. Iha loron fundasaun Fretilin, maka to'o iha Timor-Leste estudante na'in-lima Casa dos Timores, husi Portugal, Vicente dos Reis, Biki Saher, Carvarino Maulia, Abílio de Araújo, Venâncio Gomes da Silva Seran, no Guilhermina de Araújo. Sira na'in-lima mai ho hanoin atu harii mós frente nasionalista ida, maibé ho naran seluk, FULINTIDI, Frente Unida Libertasaun Nasionál Timor-Dili. Dokumentasaun tomak kona-ba harii Fretilin prepara tiha ona, molok estudante sira to'o iha Dili. Aleinde iha ona manifestu polítiku ida, foho Ramelau rasik. Lideransa Fretilin nian hakarak rekoñese dala ida tan katak Fretilin haburas no hametin liután husi finál 1975, ho estudante na'in-lima ne'e, liuhusi na'in-tolu ne'ebé deside hela, saudozu Vicente Reis Saher, saudozu Maulia, no saudozu Seran. La kleur tan, to'o mós Timor-Leste ho estudante sira seluk ne'ebé husik sira-nia estudus iha Portugal iha tempu oin seluk, hanesan Rosa Bonaparte Muki, Manecas Cruz, no saudozu Hamis Passareua Atan. Kontribui mós ba haklean liután Fretilin joven profisionál sira ne'ebé liuhusi Casa dos Timores, hanesan kamarada Roque Rodrigues, ne'ebé agrasiadu ohin, saudoza Dulce Cruz Weber, saudoza Céu Pereira Bidea, saudozu Oscar, saudozu Chai, no saudozu Francisco Benevides. Sira-nia vizaun no kapasidade organizasionál no lideransa, haforsa potensiál ne'ebé iha ona iha rai-laran no hamutuk maka Fretilin haburas beibeik liuhusi Brigada Revolusionária ne'ebé harii ho mane no feto tun ba povu iha hela fatin, ho orientasaun polítika husi líder Fretilin sira. Iha loron ohin, ho naran lideransa Fretilin nian, ha'u hakarak rekoñese sira ne'ebé hala'o servisu organizadu iha baze, nu'udar UNETIM, OPJT, OPTT, OPMT no FALINTIL, no konsege hametin ita hotu nia mehi, ita hotu nia hakarak, maka ukun rasik. Molok invazaun Indonézia, sentidu pertensa ba povu ida no pátria ida metin tiha ona. Iha bazes de apoiu, sentidu pertensa metin liután. Hafoin Matebian, baze de apoiu boot liu rahun iha 22 Novembru 1978. Mosu hamlaha SCF mate. Komandante FALINTIL barak mak mate. Balun seluk hetan dadu. Maibé espíritu luta ba ukun rasik an buras nafatin iha povu nia leet. Husi 1981 ba oin, Fretilin reorganiza an ho lideransa husi Kay Rala Xanana Gusmão. Liu órgaun nasionál. 1981 ba oin, Fretilin reorganiza an, husi Kay Rala, liuhusi Nasionál Suprapartidáriu, CRRN, CNR, Maibé nafatin ho prinsípius no valores kuda no habour Fretilin, hahú husi 11 de setembro 1974. Hafoin baze de apoiu Matebian rahun, mosu lista foun oioin. Estudante no joven sira ho inisiativa rasik iha rai-laran no iha rai-li'ur. Liuhusi organizasaun Masas Fretilin, harii iha 1975, ho PMT de'it maka sei hamriik nafatin to'o ohin loron. Obrigadu, kamarada Buibere sira, tanba forsa nafatin Fretilin to'o ohin loron nu'udar organizasaun de masas. Ohin loron Fretilin konta ho apoiu husi juventude Fretilin nian nu'udar organizasaun masas, no mós ho apoiu husi organizasaun filiada sira tuirmai, hanesan OJETIL, OPJELATIL, FITUN, no Asuwa'in Lemorai. Fretilin simu mós apoiu husi organizasaun sira tuirmai, MOVE, ORAF, MOJEPOV, Brigada Nicolau Lobato, Núkleu Ativista Fretilin, Brigada Arranka Dalan, APMF, PSMF, no tékniku profisionais agrikultura sira. Ho apoiu husi organizasaun sira-ne'e maka Fretilin sei metin ba beibeik. Kamaradas Buiberes no Mauberes, povu Timor-Leste nian. Atu halo rezisténsia hasoru okupasaun Indonézia, lideransa Fretilin organiza luta ho frente ida de'it, ho komponente tolu. Komponente iha luta armada, komponente iha Komité Ezekutivu da Luta Frente Klandestina, no komponente iha luta polítiku diplomátiku. Ho komponente sira-ne'e hotu maka povu Maubere konkista direitu ba autodeterminasaun no independénsia Timor-Leste nian. Iha ámbitu sinkuentenáriu Fretilin nian, lideransa atuál hakarak selebra espesialmente militánsia metin tinan 50 sira ne'ebé nunka sees husi Fretilin iha momentu ne'ebé de'it. Kamaradas veteranus no veteranas Fretilin, agrasiadus ohin. Kamarada, kedas ba apelu husi líder vizionáriu sira ba ideál ukun rasik an. No ohin estatutu veteranas no veteranus Fretilin nian. Ho kamarada sira hotu nia fiar metin. Ho kamarada sira-nia kolen rohan-laek. No tanba mós eduka oan ho bei-oan sira, maka família Fretilin boot ba beibeik. Ho kamarada sira-nia kontribuisaun, maka Fretilin kompleta jornada tinan 50 to'o ohin loron. Ba serimónia ohin nian, Komisaun Organizadora Sinkuentenáriu Fretilin konsege identifika veteranas no veteranus hamutuk na'in 100 atu simu rekoñesimentu ohin. 88 husi komponente luta iha rai-laran, no 12 husi komponente rai-li'ur. Sei iha tan veteranas no veteranus namkari iha rai-laran no iha rai-li'ur ne'ebé sei rekoñese iha ámbitu programa selebra sinkuentenáriu Fretilin nian, ne'ebé sei remata iha 30 de dezembro 2024. Lideransa Fretilin konta nafatin ho kamarada sira-nia matenek, biit no dedikasaun tomak ba Fretilin. Ho apoiu husi kamarada sira-nia família tomak ba ita-nia luta atu hakotu kiak husi aspetu hotu-hotu iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Fretilin, kumpre tiha ona nia misaun boot ida. Difisil tebetebes ba hotu-hotu. Bainhira ita atu lembra fila fali luta ne'ebé maka naruk to'o tinan 24 nia laran. Maibé buat hirak-ne'e hotu, Fretilin kumpre de'it nia devér boot ida. Ne'ebé hahú kedas iha tempu ne'ebá nia hateten: mate ka moris ukun rasik an. I Fretilin konsege kumpre duni nia liafuan ida-ne'e. Mate, maibé liberta duni pátria, liberta duni rai ida. Ohin loron, ita hotu iha misaun boot ida iha ita-nia kabaas. Tantu na'i-ulun sira, komu até partidus polítikus. I partikularmente ba ita Fretilin, ne'ebé ita-nia misaun seidauk remata. Ita-nia servisu seidauk remata. Sei iha nafatin ita-nia kabaas, tanba ita seidauk liberta ita-nia povu ida-ne'e. Liberta ita-nia povu husi kiak, husi mukit, ita seidauk liberta. Tanba ne'e duni, ha'u apela nafatin ba kamarada sira hotu. Hanesan prezidente do partidu, atu ita hotu tenke fó liman ba malu nafatin. Atu bele hamutuk, hodi bele hamutuk, halibur ideia hamutuk. Para atu liberta ita-nia pátria ida. Primeiru de tudu, maka ida-ne'e, ita harii ona Estadu ida de direitu demokrátiku. Ne'ebé define ona organizasaun podér polítiku nian, Estadu nian. No mós oinsá prosesu ne'ebé maka lori ita para atu bá asume podér polítiku ida-ne'e. Ita hotu hatene ona katak Fretilin iha lejitimidade istórika luta nian. Maibé Fretilin hakarak mós atu ukun liuhusi lejitimidade demokrátika povu tomak nian. Bainhira hili nia para atu bá kaer. Ida-ne'e mak Fretilin hakarak. Atu hatete ba kamarada sira hotu, katak se bainhira ita hatene, ita iha nosaun kona fali ba Estadu ida de direitu demokrátiku, ita-nia atuasaun tuirmai. Tantu iha órgaun de soberania, ne'ebé maka iha ninia titulares sira. Tenke buka oinsá para atu bele ne'e atua dentro dos limites da lei e da Constituição ne'ebé maka ita-nia Estadu ida-ne'e iha tiha ona. Katak la iha órgaun ida ke atua fora da lei. Hotu-hotu ita hakarak maka ne'e. Tenke la'o tuir dalan ida ne'ebé maka ita-nia Konstituisaun ho ita-nia lei sira hatete. Tanba ne'e duni maka ita-nia Konstituisaun rasik hatete. Estadu rasik hakru'uk ba nia Konstituisaun ho nia lei sira. Klaru ke se Estadu rasik maka hakru'uk nia lei ho nia Konstituisaun rasik, signifika katak titulares sira, ka membrus be órgaun sira hotu-hotu Estadu nian, tenke hotu-hotu hakru'uk ba lei para atu ita bele la'o loos. Kamaradas, huiberes ho mauberes sira, permite ba ha'u atu ko'alia tan. Estadu ida bainhira atu asume ninia papél ida atu liberta povu, atu liberta povu ida-ne'e dala ida tan. Ha'u hakarak atu hateten katak liberta pátria presiza hanoin ida. Presiza iha vizaun ida hanesan mós ita-nia líder sira ne'ebé mate tiha ona. Vizaun para atu bá liberta ita-nia pátria, vizaun ida agora daudaun para atu bele liberta ita-nia povu. Liuhusi hanoin ida ne'ebé dook, hanoin ida ne'ebé boot, hanoin ida ne'ebé naruk, para atu bele liberta ita-nia pátria. Ha'u hakarak atu dehan katak é presizu ita hotu-hotu asume kompromisu polítiku ida boot tebetebes ba ita-nia rai ida. Se ita hakarak de'it dehan katak atu halo fó edukasaun di'ak ba ita-nia povu, ita hakarak duni edukasaun kualidade ba ita-nia oan sira, para aban-bainrua bele sai matenek liu ita hotu. Entaun ita tenke define polítika ida klaru, polítika ida loos, polítika ida ke forte. Ita hotu-hotu tenke kaer tuir ida-ne'e para atu la'o ba oin. Se ita hakarak ita-nia povu ida hetan saúde di'ak, para atu bele sira mós partisipa iha dezenvolvimentu nasionál nian, entaun é presizu kria mós sistema de saúde ida ke di'ak, funsionál, para atu bele hadi'a ita-nia povu ida-ne'e nia saúde, hodi nune'e sira hotu bele partisipa iha dezenvolvimentu. Se ita hakarak ekonomia ida forte, ita lori ita-nia povu ida-ne'e oinsá maka atu bele partisipa iha ekonomia, vida ekonomia ita-nia rai ninian, para atu bele buras la'o ba oin. Hanesan mós iha área sosiál. Buat hirak-ne'e hotu tenke integra tama iha planu ida estratéjiku de dezenvolvimentu nasionál nian, ne'ebé hotu-hotu hatán. Bainhira ita halo hanesan ne'e, ita evita. Ita evita. Ita husik. Ita husik, ha'u repete tan dala ida. Katak governu ida sa'e, halo ninian, governu ida tun, tun ho ninian. Labele hanesan ne'e. Se governu ida sa'e, sobu ida seluk ninian, entaun ita halo governu ida uluk halo investimentu ho osan ne'ebé maka barak liu. Soe hela de'it tuir ba mota Comoro nian. La iha folin. Tanba ne'e, Estadu tenke iha kontinuidade. Ha'u hakarak atu hatete. Estadu tenke iha kontinuidade. Ba ida-ne'e, ita labele uza maioria ida para atu bele muda buat hotu-hotu, tuir ita-nia hakarak. Maioria, dala ruma bele iha razaun. Dala ruma mós bele la iha razaun. Entaun é presizu sukat maioria ninian. Nia kbiit nia to'o iha ne'ebé. É presizu mós rekoñese minoria ninia vontade para atu bele hadi'a. Vontade para atu bele halo di'ak nian. Entaun é presizu mós rona sira para ita la'o ba oin. Demokrasia hahú hanesan ne'e duni. Demokrasia la tenke kontra buat hotu. Diretamente demokrasia la hanorin ita para tenke tuir buat hotu-hotu. Ema ida nia hakarak, ema ida nia vontade. Lae, la'ós hanesan ne'e. Ita respeita ema hotu-hotu nia opiniaun. Respeita malu i tenke konsidera saida mak nia hakarak. Iha kontestu de ideias ne'ebé maka nia aprezenta, ita presiza konsidera ida. Tanba ne'e kamarada sira, ha'u lakohi atu hola tempu tan, maibé ha'u hakarak atu hatete de'it mak ida-ne'e. Se ita harii Estadu para atu bele serví ita-nia rain ba ita-nia povu ida-ne'e, entaun é presizu ita la'o tuir dalan be lei ninian, dalan be konstituisaun nian. Se ita hakarak atu hala'o dezenvolvimentu ida, entaun ita tenke hanoin ne'e boot, vizaun ida ke naruk, i halo programa ida ke boot, para atu nune'e ita hotu-hotu bele hakat tuir. I nune'e Estadu la tenke sobu malu. Governu ida la tenke sobu malu, maibé hatutan para atu bele fó kontinuidade ba Estadu, hodi serví ita-nia rain no ita-nia povu ida-ne'e hodi. Ha'u-nia liafuan to'o de'it ona ne'e, kamarada sira. Obrigadu ba imi hotu nia atensaun. Obrigadu ba povu tomak. I obrigadu ba Fretilin tinan 50 ne'ebé mak nia halo. Obrigadu. Kamaradas, maubere no maubere no distintus konvidadus sira hotu. Tuirmai, serimónia entrega sertifikadu rekoñesimentu ba kamaradas veteranas no veteranus metin ho Fretilin tinan 50. Ho nune'e ami konvida kamarada veteranu tinan 50 metin ho Fretilin, membru Komité Sentrál Fretilin segunda jerasaun, kamarada Tito da Costa Cristóvão, Lere, Anan Timur. Ho respeitu ami konvida kamarada Prezidente Partidu no kamarada Sekretáriu Jerál Partidu atu hakat mai palku entrega sertifikadu ba agraciadu. Viva Fretilin! Viva Fretilin! Viva Fretilin! Tuirmai ami konvida kamarada sira bele tuur fila fali. Kamaradas maubere no bebere sira hotu. Tuirmai ita bá rona hamutuk múzika ida hosi banda Lemorai. Banda Lemorai sei hananu múzika ho títulu Lemorai, ne'ebé sei hananu husi Anito Matos. Ami-nia hakru'uk no tane ba Prezidente Partidu Fretilin, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, no mós Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Doutór Mari Bin Hamuda Alkatiri, no mós ita-boot sira hotu, kamaradas mauberes, biberes sira hotu prezentes, no mós ba ita-nia aman Lere-Anan Timur hanesan membru Komité Sentrál Fretilin, jerasaun daruak ninian, ema hotu mak iha ne'e mak ami. Obrigadu. Ha'u husik hela fatin ida-ne'e 17 anos atrás. Ohin ha'u tau ain fila fali ne'e, iha fatin dignu ida. Ne'ebé múzika ne'e hakarak hatudu dehan katak ha'u la'o Lemorai, mas depois loron ida ha'u tenke hakat mai ne'e. Tanba ha'u respeita ita-nia líder ne'ebé hatudu. La'o Lemorai. Husu lisensa ba ita. Sura loron, ai sura kalan, oinsá susar ne'e bele hotu. Hotu-hotu bele kanta, kamaradas biberes, mauberes, ita kanta. Viva Fretilin! A luta continua! Kamaradas Buibere no Maubere sira hotu. Mai ita kontinua. Entrega sertifikadu rekoñesimentu ba kamaradas veteranas no veteranus metin ho Fretilin tinan 50. Ami konvida kamarada sira husi munisípiu Aileu no munisípiu Bobonaro. Munisípiu Aileu, munisípiu Ainaro, no munisípiu Bobonaro. Ba dahuluk ami konvida husi munisípiu Aileu, kamarada Fernando de Castro. Kamarada Margarida Filomena de Araújo, no kamarada Trindade Sarmento. Tuirmai ami konvida kamarada Augusto da Conceição Amaral, no kamarada Carlota Orleans. Augusto da Conceição Amaral, no kamarada Carlota Orleans. Husi munisípiu Bobonaro, kamarada Abel da Conceição. Ami konvida kamarada António da Silva Alves. Ami konvida kamarada Faustino Cardoso Gomes. Ami konvida kamarada Martinho Amaral de Jesus Rego. Dala ida tan ami konvida kamarada Alice A. Odete Pires Leite, husi munisípiu Ainaro. Karik nia reprezentante iha ne'e, ho respeitu ami konvida. Dala ida tan ami konvida kamarada Alice A. Odete Pires Leite, husi munisípiu Ainaro. Ho respeitu ami konvida kamarada prezidente partidu no kamarada sekretáriu jerál atu hakat mai palku hodi entrega sertifikadu ba veterana no veteranu partidu Fretilin. Johnny, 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 Johnny. Tuirmai ba grupu daruak, ami konvida husi munisípiu Covalima. Ami konvida kamarada Alberto da Silva Kalohan, husi munisípiu Covalima. Ami konvida husi munisípiu Manatuto, kamarada Domingos da Costa Cruz. Tuir kedas, kamarada Francisco Doutel Sarmento, husi munisípiu Manatuto. Tuir kedas, ami Tuirmai. Dala ida tan, kamarada Adelino Kau, husi RAEOA. Tuir kedas. Tuir kedas ami konvida kamarada Carmeneza Almeida, reprezentante husi oan-feto Lisete de Almeida. Tuirmai ami konvida kamarada Margarida Daus. Ami konvida kamarada Margarida Daus. Tuir kedas ami konvida kamarada José António Soares Martins, husi RAEOA. Ho respeitu ami konvida kamarada Prezidente Partidu no kamarada Sekretáriu Jerál hodi fahe sertifikadu ba veterana no veteranu Partidu Fretilin. Tuirmai sei foto ofisiál. Kamarada sira hamriik fila oin, nune'e kamarada Prezidente ho Sekretáriu Jerál atu foto hamutuk. Konvida kamarada sira bele tuur fila fali. Ba grupu datoluk, ami konvida husi munisípiu Lautém. Ba dahuluk ami konvida kamarada Inácio da Conceição, husi munisípiu Lautém. Kamarada Inácio da Conceição. Ami konvida kamarada Francisco Lopes, husi munisípiu Lautém. Tuirmai ami konvida kamarada Pedro Sanches Faria, husi munisípiu Lautém. Tuir kedas ami konvida kamarada Francelino Fernandes Xavier, husi munisípiu Lautém. Tuirmai ami konvida kamarada Afonso Marques. Tuirmai ami konvida kamarada Prezidente Partidu no Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin fahe sertifikadu. Tuirmai konvida kamarada sira bele atu fila fali. Tuirmai husi munisípiu Likisá. Ba dahuluk ami konvida kamarada Antonino Pires, husi munisípiu Likisá. Tuir kedas ami konvida kamarada Armindo Martins, husi munisípiu Likisá. Tuir kedas ami konvida kamarada Edmundo Lobato Nunes Serau. Tuirmai ami konvida kamarada Ercília da C. Enge dos Santos, reprezenta husi oan-mane, kamarada Miguel dos Santos Nua. Tuirmai, kamarada Adelina Perpétua Pereira. Ami konvida kamarada Adelina Perpétua Pereira, husi munisípiu Likisá. Tuir kedas ami konvida kamarada José Barreto de Jesus. Tuir kedas ami konvida kamarada Norberto de Carvalho. Tuir kedas ami konvida kamarada Sebastião Pereira Mendes. Ho respeitu ami konvida Prezidente Partidu no Sekretáriu Jerál atu bele fahe sertifikadu.